Tamassi takkussimasusi tikilluakutsooritsi. Persuarsiorpunga inuiattut ullorsiornitsinni inuiattullu ilisarnaatitta pingaarutillit ilaata sumi tamaani amuneqarsimasoq erfalasutta ukiunik 35-nngortorsiornerani innuttaasut sinnerlugit oqaaseqarsinnaagama. Tamassilu ullorsiornitsinni erfalasuttalu ukiunik 35-liinerani pilluakutsooritsi. Piffissap taamaasinerani inuiaqatigiinni tulluusimaarnermik persuarsiornermillu takutitsiviusarnera ulluni makkunani inuusuttut ilinniakkaminnik angusisimallutik naammasserrattut qungujulallutillu takussaalersut angajoqqaallu qitornaminnik naammassititsillutik unnersiutiginnillutillu tikerarsimasut kingumut takutippaat nunarput ilinniarsimassutsikkut pisuujunerulersoq. Naammassisullu angajoqqaallu tamaasa uummammik pilluaqqujumavakka. Upernaaq KNR TV-kkut aliikkutassiatut aallakaatittagaq Qangattaq Sisimiuniit aallakaatinneqarmat Sisimiut illoqarfittut Sisimiormiullu inuttut ilisarnaataat ilisaritinneqarmata tamaani illoqarfimmi innuttaaqataanera pillugu assorujussuaq qujamasunnermik tanngassimaarnermillu misigitippaannga. Aammalu Karl Sivertseniugaluup Ole Petersenillu Sisimiut pillugu torrallallugit taalliaat tusarnaarakkit assut pissatsisimaarlunga. Aallakaatinneqarnerata nalaani inuit nuannaartut nipilersornermik piginnaanillit Sisimiormioqatigut Sisimiuniikkunnaarsimasut Sisimiunik Sisimiormiunillu nuannersunik eqqaamasalikkersaartut eqqaasippaatigut nuannaarluta inuuneqarnissatta illoqarfittalu nuannersuunissaata qanoq pingaaruteqartigineranik aammalu qanoq nuannertigineranik. Tassami pisiniarfippassualimmiinngikkaluarluta ukioq kaajallallugu pinngortitami taamak periarfissagissaartigisumi minnerunngitsumillu ilaqutariittut toqqissisimaffigisinnaasatsinni najugaqarnerput pilluaatigeqaarput. Soorlumi aallakaatitassiami takutinneqartutut Sisimiut ilisarnaataasa pingaaruteqarnerpaat ilagilersimasaat Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnerani nunaqqatigut eqiasuitsut pisussanillu utaqqiinnaratik namminneq kajumissutsiminnik suleqatigiinnerisigut illoqarfipput qanoq kusanartigisumik avammut nittarsaattaraat takusaripput. Taamaattumik nammineq kajumissutsiminnik suliaqartunut timersoqatigiiffinni, peqatigiiffinni, illoqarfitta eqqiluitsuutinnissaanut meeqqallu atuarfiata siulersuisoqarnerani suleqataasunut tamanut oqarusuppunga. Kommunitsinni tulluusimaarutaavusi annertuumik aningaasanngorlugit nalilerneqarsinnaanngitsut. Maligassiuinersilu pillugu tamassinnut qujanarsuaq. Tassami inoqatinik ikiuukkumatuneq tukkusuunerlu ikiorneqarnertuulli tunniussisumut ikiuisumullu aamma nuannaarutaallunilu iluaqutaasarpoq. Naluneqanngitsutut ukioq manna oqaluttuarisaanermi nunarsuatsinni corona pissutigalugu immikkorluinnaq tupinnartumillu misigisaqarpugut. Ataatsimoorsinnaanigut killilersorneqarput. Timersornermi pissartanngorniunnerit taamaatinneqarput. Illoqarfitsinni nipilersornermik festivalit taamaatinneqarput. Apersortitsinerit allatut ingerlanneqarput. Ilaqutariinnut ilisiartorsinnaanerit mattunneqarput. Taamaattumik ilumut tupinnaqaaq. Qilanaarpugullu ulluinnaat nalinginnaaleqqinnissaanut ataatsimoorsinnaaleqqinnissatsinnullu. Nunarsuup tamarmi angallannikkut matuneqarneratigut Kalaallit Nunaata niuernikkut uagullu innuttaasut qanoq annertutigisumik nunarsuarmioqataatigilersimanerput aamma tassuunakkut takuarput. Minnerunngitsumik inuunitta qanoq erlinnartigineranik aammalu peqqinnartumik inuuneqarnissatta qanoq pingaaruteqartigineranik coronamit eqqaasinneqarpugut. Coronamut tunngatillugu ullumikkut ernumanerput nunatsinnut takuteqqaarneranut sanilliullugu annikinnerusutut oqaatigineqarsinnaagaluartoq qujanartumillu annertunerusumik nunatsinni suli perulutsitsilinngikkaluartoq imaluunniit perulutsitsinngikkaluartoq. Neriuutigaara coronaqarpat coronaqanngippalluunniit peqqissuunissatta qanoq erlinnartiginera inuttut eqqarsaatiginerulissagipput pingaartinnerulerlutigulu. Tassami peqqinneq aamma tassaavoq kiffaanngissuseq. Kiffaanngissuserlu taannaavoq inuunermi soqutigisatta nuannaarluta aallussinnaanissaannut pinngitsoorsinnaanngisarput. Pinngortinneqarnerpummiuna eqqarsaatigalugu tupinnartorujussuullunilu torrallatarujussuaq. Timittami sananeqaataa eqqarsaatigileraangakku oqartarpunga: Pinngortitsiserput tassaasimassaaq isaasalerlugu ingeniøreq tupinnaannartumik eqqarsallaqqissaartartoq. Torrallataassutaasami ilagivaat timitta aamma paarinissaanik nammineq akisussaaffilerluta pinngortinneqarsimanerput. Taamaattumik quersukuluppallaarata, anertikkarpallaaratalu inuuneqarusukkutta aalanerulaalernissarput peqqissuunissarpullu inussiarnersumik tamassinnut kaammattuutigerusuppara. Takorluulaariartigumi qanormitaava tulluusimaarnartigissagaluarpa Qeqqata Kommuniani peqqinnartumik inuuneqarusunnerput nuannersumik tusaamaneqaatigilersinnaagutsigu. Tamatumalu angunissaanut tamassi peqatiseraassi. Coronali peqqissutsitsinnuinnaq tunngassuteqanngilaq. Tassami aningaasarsiornikkut pinngitsoorata aamma eqqorneqartussaavugut. Tamannalu aappaagumut missingersuuserinissatsinnut kissaatinut nutaanut pilersikkusutatsinnut killilersuinissaa avaqqunneqarsinnaanavianngilaq. Tassami eqqaamaneqassaaq politikkikkut inissisimasugut akileraartartut aningaasaataasa paarinissaannik aqulluarnissaannillu annertuumik akisussaaffeqarlutalu pisussaaffeqarpugut. Aningaasallu pigisagut sinnerlugit atuisinnaannginnatta aappaagumut aningaasaliiffigisinnaasagut nutaat allatut ajornartumik killilersuiffigisariaqassavagut. Taamaakkaluartoq qujanartumik sanaartornermut ukiut siuliini aningaasaliissutereerikkagut atorlugit ukiuni tulliuttuni suliassaqartitsilluarnissarput oqaatigereersinnaavara. Tassami siorna sanaartugassanut atunngitsuukkagut aningaasat 187 millioner koruunit ukioq mannamut nuutsinneqarput. Taakkualu saniatigut kommunimi piginneqatigiilluta ikuallaavissualiassarput 200 millioner koruunit sinnerlugit akeqartussaq ukioq manna sanallugu aallartinneqarnissaa aamma pilersaarutaavoq. Tamatumalu sananissaanut aallartillugu qilanaarpugut. Tassami ikuallaavissuassaq ima angitigivoq: Sisimiuni sanaartorneqarsimasuni taamaallaat erngup nukinganik nukissiorfiliornermik mittarfiliorsimanermillu taamaallaat qaangersimaneqassalluni. Ikuallaavissualiornerlu aamma nunatta eqqiluinnerulerneranik takujuminarnerulerneranillu kinguneqassaaq. Ukioq manna takornariaqannginneranik pissuteqartumik, ilaatigullu aalisakkat akiisa appariarnerannik pissuteqartumik akileraarutitigut isertitassatta appariaateqarfissaanni oqartariaqarpugut qujanartumik arnarluit suaannik tunisinerit iluatsilluarsimammata aammalu saarullinnik tunisinerit ukiut siuliinut sanilliullugit qaffariaateqarpasilermata. Tamannalu aalisartortatta kaasarfiisa imaqarnerulernerisigut pisiniarfinni soorunami qujanaqisumik annertunerusumik aningaasanik kaaviiaartitsinermik pilersitsissaaq. Ukiuni kingulliunerusuni inuunermi allannguinerit annersaattut taaneqarsinnaasoq tassaagunarpoq internetsi mobiltelefonilu. Inuit amerligaluttuinnartut ilaqutariittut inuunermi pingaartitat peqqinnartumillu inuuneqarnissaq mobiltelefonimit inangerneqarfiisa nalaaniikkaluarluta. Assorujussuaq nuannaartorivakka inuusuttunnguit meeqqat atuarfianni suli atuartuusut Nukaaraq Olsen, Lian Henriksen Olsen, Charlie Jessen, Inuk Brøns aamma Bruno Lennert. Kalaallit kulturiannut pingaarutilimmik, qimussernermik, qimmeqarnermillu ukiukitsunnguullutilli namminiivillutik qimmeqarnermik isumaginnillutillu nerisassaanik piniariartartut. Isumaqarpungalu inuusuttunnguit taakku inuusuttoqatiminnut maligassiuinerat aammalu qimussertarnerup illoqarfitsinni piuinnarnissaanut pingaarutilimmik piniartunullu aalisariaqataallutik taakkua inuusuttoqatiminnut maligassiuinerat aammalu qimussertarnerup piuinnarnissaanut pingaarutilimmik takutitsinerat illoqarfitsinni tulluusimaarutissaasoq. Tassami inuusuttunnguit immaqa taakkuussapput nunarsuarmioqatitta kommunitsinnut qimusseriarlutik siunissami suli tikittuaannarnissaanut qulakkeerinneqataasussat. Isumaqarpungalu nunaqqatitta Johan Carl Lennertip taalliarisimasaa taakkununnga inuusuttoqataannullu tamanut tulluartillugu una taallaq tusartittariaqarlugu. Nunavit kusanartup nukissuisa nukissaqalersimmatit, Erliguuk, Piguuk, nuannarimmatit nukissaqalersillutit. Qaa inuusuttutit makigit sorsulissagavit, taama pinngikkuit qamitaassagavit. Ukiuni arlalinni oqaluuserineqartarlunilu utaqqikatanneqarsimasoq Kangerlussuarmiit Sisimiunut ATV-nut aqqusinissaq nuannaarutigeqisatsinnik Naalakkersuisuniit akuersissutigineqaqqammerpoq. Tulluusimaarutigeqisannillu persuarsiorlunga oqaatigissavara. Tassa kiisami qaammatip tulliani Kangerlussuarmiit sanallugu aallartilerpugut. Ilumut aatsaat taamak nuannertigisumik. Tassami siulitta ukiuni 4000-ini kulturerput atorlugu nunarujussuaq ukiussamut piliniarfigalugu nukitik kisiisa atorlugit angallavigisarsimasaat taamaasilluta nunarsuarmioqatitsinnut kalaaleqatitsinnullu oqaluttuaralugu nittarsaassinnaanngussavarput. Upernaarlu aqqusinissaq atuarlugu ingerlaarfipput pinngortitaq isikkiviillu pikkunangaarmata assorujussuaq qilanaarutigivarput nunaqqatitsinnut kalaaleqatitsinnullu sinerissaminngaanneersunut misigitinnissaanut. Ilumut misigisaq taanna tamassinnut misigitikkusunnaqaaq. Qularinngilaralu aqqusineq taanna kommunitsinni suliffeqarfitsinnut takornarialerisunuinnaanngitsoq aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsinernik pilersitsiumaartoq. Taamaattumik ilissinnut pilerisaarutigerusuppara aqqutaani misigisassarsiorfiusinnaasunik aningaasarsiorfissanik arlaannik eqqarsalereeqqullusi. Piviusunngortinniarneqarneranullu suleqataasimasunut tamanut kommunalbestyrelsi siulerput, Naalakkersuisunut, Inatsisartunut, takornarialerisunut, suliffeqarfinnut, minnerunngitsumillu kommunimi sulisutsinnut suliaminnut upperinnillutik tunniutiinnajuillutillu ilungersuuteqarsimasunut qamannga pisumik kommunalbestyrelsi sinnerlugu oqarusuppunga tamassinnut qujanarsuaq. Naggaterpiaatigut piffissami qanoq sivikitsigisumi maani nunarsuarmiinnissarput aammalu toqu sukkulluunniit takkussinnaanera eqqarsaatigalugu. Eqqaamassavarput inuunermi asanninnerup allallu inuunerisa asanninneq aqqutigalugu pitsaanerulersitsisinnaanera nuannaarlunilu inuuneqarnissap qanoq pingaaruteqartiginera. Tassami ilaatigut asanninnerup qanoq pingaaruteqartigineranik asasatsinnillu piffissaqarnerusariaqaraluarsimanitsinnik inoqatitsinnullu pissuserinnerusariaqarnitsinnik eqqaasinneqartarpugut immaqa asasatta qimattussanngoraangatigut aatsaat takusinnaaleraangatsigu. Taamaattumik meerartatsinnut, aappatsinnut, angajoqqaatsinnullu qanoq asannitsiginerput nuannaarlutalu inuuneqarnissarput misigitittassavarput. Ilaannikkuinnaanngitsoq kisianni ullut tamaasa. Soorluli kalaaleqaterput sanngiiffimminik kukkussutigisarsimasaminillu nassuerutiginninnissaminut sapiissusilik Lars Emil Johansen ilaatigut ima oqarsimasoq: Inuusunnerugallarama nuanniitsut isiginiaqqajaavallaartarpakka. Tamanna nuanniilliutigilersarpara. Inuuneq atorluarneqassaaq. Pigisatigut piisaapilunnani misigissutsitigulli. Akornatsinni ajunngitsorpassuarnik pisoqartarpoq. Soormi nuannaarniarsarinnaraanni. Isumalioriaaseq taanna malillugu inuuleraangama inuunera quleriaammik pitsaanerulersarpoq. Tamassi ulloq atorluarisiuk, qujanarlu. Ajoraluarsuaritsi maanga, tassami marlunut nipilersortut aallartissappat aliikkusersuinerillu. Aluukkut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkullu ullorsiornertini tamassi pilluaritsi. Nuannaarutigisatsinnik tulluusimaarutigerujussuakkatsinnillu. Kiisami Taseralik pilerneranilli uteriiserfigisarnikuugaluarlugu akuersitipparput Inuk Silis Høegh saqqummersitsinissaa. Inuttannguaq ajoraluartumik maaniissinnaannginnami, soorunalimi pissutsit assigiinngitsorpassuit pissutigalugit maanngarsinnaannginnami. Taamaakkaluartorli qujarutigivarput assorujorujussuaq akuersimmat suliami ilamininnguit maani saqqummersissallugit. Aamma qujavugut assorsuaq periarfissimmatigut maani Taseralimmi taamatut saqqummersitsinermi, uagut aamma maani nunaqqatigiussugut takutittakkaminik aamma periarfissinnaammatigut. Inuk Silis Høegh 1972-imi Qaqortumi inunngorpoq. Angajoqqaaralugit Aka Høegh aamma Ivar Silis. Najagivaat Pulatta. Taakkua tamakkerlutik ilaqutariinnguit eqqumiitsuliornermik suliaqartuupput. Inuk eqqumiitsuliornermi ilinniagaqarluni naammassivoq 2010-mi. Det Kongelige Danske Kunstakademimi ilinniagaqarsimalluni tassani naammassivoq. Inuk Silis Høegh imminut nipituuliutiginngitsuuvoq. Inussiarnersuuvoq. Ileqqorissaartoq. Suliaminut inuttullu maniguuttoq. Ataqqinartoq. Suliamini ilumoorussuilluinnarluni qaffasilluinnartumik suliaqartartuulluni. Suliaq isigalugit, isiginnaarlugit apeqqutit soorlu amerlanerulersartut aamma. Tassali torrallaasangaarami aammalu eqqarsartitsisarnermigut aamma nutaamik allaanerusunillu aamma eqqarsalertittaramisigut. Suliarisimasai ingerlassimasaalu tulleriiaanngikkaluarlugit tamakkinngakkaluarlugillu ilamininnguit taalaarsinnaavakka. Tuluit Nunaanni Bristol Universitetimi mastergrad film TV produktionimillu ilinniagaqarsimalluni naammassinikuuvoq. Filmiliortartuullunilu nunatsinni nunanilu assigiinngitsorpassuarni aamma saqqummersitsisartuulluni. Piviusut tunngavigalugit filmiliorsimasaa Eskimo Weekend nunatsinnut nipilersortartut malittaralugit filmiliarisaa takutinneqarnermini assut torraagineqarsimavoq nersualaarneqarsimaqalunilu. Allaanerusumik filmilioriaatsimik takutitsisuunera aamma ersarissimavoq. Taava aamma 2013-imi Ottawami National Gallery inerujussuarmi iluliarujussuaq aamma saqqummersinnikuusimavaa. 2014-imi filmiliarisimavaa aamma sumi Mumisitsinerup nipaa taanna ilitsersuiffigisuusimavaa. Nunatsinni Danmarkimi nunanilu allani aamma assorujussuaq nersualaarneqarsimavoq. Ukioq 2015 inuiattut ullorsiornitsinni Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut nersornaat Inuk Silis-Høeghimut tunniussimavaat. Ullumikkullu ukiut tallimat qaangiuteqqissaarnerani tulluusimaarutigingaatsiarlugu, nuannaarutigingaatsiarlugu, maani Sisimiuni Taseralimmi saqqummersitsinera ammarparput. Qujan. Ajoraluartumik Inuk Silis-Høegh maaniissinnaannginnami. Pissutsit taakku assigiinngitsut taasakka pissutigalugit. Kisianni, qanoq, inuulluaqqussutiminnguamik immiussilaarnikuuvoq aajuna takussavarsi. Aluu Sisimiormiut, ullumikkut tulluusimaarlunga ammaanersiornermut peqataasinnaanngikkaluarlunga imatut Nuumminngaanniit ilassilaarpassi. Tassa qilanaarsimagaluarpunga Sisimiunut imaattoq najuullunga aamma peqataanissamut, kisianni aamma peqquteqavissumik tikissinnaasimannginnama imatut ilaalaarpunga. Siullermik tulluusimaarpunga Taseralimmiut aperimmanga saqqummersitsisinnaanerlunga. Sisimiuni saqqummersitsinnikuunnginnama taavalu uku suliniutit pingasut assigiinngitsut toqqarnikuuakka ataaseq ukioq mannarnissaq kisianni allat marluk qangarnisanngulaarput, kisianni neriullunga suli arlaatigut minnerusumik annerusumilluunniit eqqarsaatinik misigissutsinillu aalassatsilaarsinnaassasut. Neriuppunga periarfissaqassasusi uku nassuiaataat naatsut atualaarnissaannut folderiliinnikuunnguatsiarput Taseralimmiut. Taavalu aamma suliaq audio abstractsimut tassani nipimut tunngasuugami aamma assiisiginnaareerlugit periarfissaavoq nipimik tusarnaarnissaq internetsikkut taakkua assit eqqaani takuneqarsinnaapput aamma qanoq iserfigineqarsinnaanersut. Taamaasillunga qujavunga aamma neriuppunga isiginnaarluassasusi tusarnaarluarlusilu. Aammalu ullortunermi tamatta pilluarta.